heffrod wedi tarwa gan darw glas Prydeinig sydd yma o'n blaenau ni nesaf. Galaw Evans o Gricieth. Sir Fôn yn wreiddiol, mae'n bwysig bod ni'n atgoffa bawb o'na, yndw i? Fôn yn bred, Sir Fôn. Wyt ti'n edrych ymlaen at y dosbarth yma fel finne, achos mae yna lot o straeon bach diddorol yma, yn does? Oes, mae yna lot o heffrod yn y dosbarth yma sydd wedi gwneud y dda iawn dros yr haf. A mae yna amball un wedi tarddio o fan hyn Gaead Wytha fel lloi. So mi fydd yn dosbarth difyr. Lot o wynebau cyfarwydd yma hefyd. Llawer iawn oes. Rei sydd wastad yn dod i gefnogi lleol ag bellach i ffwr. Felly edrych ymlaen yn arw. A mae'r glas Prydeinig yn fryd sydd wedi datblygu lot fawr dros y blynyddoedd diwetha. Maen nhw wedi datblygu'r bryd yn gywir, yn nhw wedi tynnu nôl chydig bach o'r hyn y goedd ar hyn i ni'n nabod fel y Belgian Blue. Yndi, mi oedd angen a dyd y gwir oedd angen dod â hi yr bryd yn fwy modern ar gyfer y farchnad Brydeinig. Ac mae hynny'n amlwg yn y dosbarth yma. Mae cerddiad nhw siap wedi dod y llawer iawn fwy cytbwys, llai o'r extreme. Ac fwy twt a dal ar gyfer y cylch dangos a dyd y gwir. Ac un peth sy'n harwain yn dosbarth yma'n syth wrth i ni weld y beirniad Richard Wright o Wlad yr Haf yn mynd wrth i waith fyna yw mae gwartheg neu heffrod du sydd yma i gyd a maen nhw'n sefyll allan yng ngolau cylch y gwartheg yn maen nhw'n sheino. Dwi'n meddwl na ilchegais bob un person sydd yn dangos gwartheg ydy cael anifal du. Mae o yn tynnu llygad, mae'n rhywbeth smart, hydol amdan anifal du, a dyd y gwir. A mae rhywun yn meddwl nôl i'r ffair am y llynedd efo Teulu'r Edwards o Betws Gwerfyl Goch a'i Candy un ddi oedd honno hefyd yn de? Ie. A honno'n dal y llygad wrth i ni weld Richard Wright fyna efo y teulu Davies, Tyndraenen, Lynn Davies fyna'n dangos yr heffer Esillt yw enw hwnna, enw bachta. Mae'n braf cael enw Cymraeg, a dyd y gwir. Mae o'n wbeth da ni'n trio wneud hefyd, rhaid enw Cymraeg ar anifal. A Lynn a'r teulu'n gefnogol iawn i'r ffairia yn cystadlu ma'n gyson yn cadw biches o wartheg Dion fwyaf gatre ac yna'n croesi nhw gyda'r tarw glas Prydeinig ac yn cael, wel, canlyniadau ardderchog. Gwych, ynddi. Gwych. Mae hwnna'n heffer fach neis iawn. A dyna ni Richard Wright wrth yr ail un yma o ogledd Swydd-Efrog daw hon. Wilkinson yn Marwood. Mae'r bachgen bach ifanc yma wedi cymryd cryn diddordeb yn y diwydiant dangos a mae fo a'i chwaer yn mynd ar hyd a lled y wlad yn dangos anifiliad sydd yn neis i weld yr genhedlaeth ifanc yn dod i mewn. Yndi, yn union. Wel, croeso nôl ato ni fan hyn nawr i'r cylch gwartheg ar gyfer cystadleuaeth a dosbarth yr heffrod wedi ei tarwa gan darw glas Prydeinig. Mae'r beirniad Richard Wright wedi gweld nhw'n symud o gwmpas ac yn cerdded o gwmpas unwaith neu ddwywaith a mae wedi tynnu nhw fewn i'w llinell ac yn gyffroes iawn alaw ac yno ni Meleri o Landderfel yn y safle cyntaf a Dion Hughes yn yr ail safle ar hyn o bryd o Gorwen. Dion o Dinant Corwen yn yr ail safle. Oes. Am gyffroes. Ie, dau anifel o'r gogledd tafliad carreg i'w gilydd. Gwych, a dyd y gwir. Dyna hi Meleri. Fynw ti'n nabod Meleri gyda llaw? Da ni'n dangos efo pawb efo'i gilydd, lle pawb yn nabod i gilydd. Mae hon yn heffer sydd wedi altron ofnadwy dros yr haf. Dwi wedi bod yn dilyn yr heffer bach yma yn y sioia lleol. Ac wir mae wedi dod yn ei blaen yn arw pen bychain slws, clustia blewog ac yn heffer sydd o faint gwych ar gyfer y farchnad ar hyn o bryd, dim rhy fawr. Cariad yw enw hon wrth gwrs. Pwy fath o bwysau wi o ti'n gweud bod hi'n faint da ar gyfer y farchnad? 5-6-5 kilo. Ynddi, mae just yn y canol na gwych, ynddi. A mae Leri'n gwneud gwaith da o'i dangos i achos dwi ddim yn rhwydda i'w dangos pan oedd y beirniad yn trial cael ei ddwylo arni'n gynharach oedd hi'n symud ac yn mynd am y nôl ag ati. Mae'n eitha job dangos anifal yn y cylch. Mae'r goliadau yn gwneud ti mor boeth, mae pawb yn edrych yn chi, mae yna gymaint o lwch lli ar lawr. Mae'r beirniad yn lwco hon, ti'n bod? Mae'n edrych ar un Dion, mae'n dyn ôl at Meleri, mae'n pwyso mesur, mae'n frwydr. Mae wedi newid nhw! Newid
munud ola'r tro Does cyntaf na i ddim wneud hynna. llawer rhwng y ddwy, swn i'n meddwl. Neu eisiau gweld nhw'n oes, symud yma. Special delivery Nottingham to James May from Worcester. Felly, rhongwrthiadau i Sylfaen Iwan, yn ystod i mesys a ffeithio. Iawn, yn cael yn y dosbarth o'r haffer i